We're have to pay attention, and if you know the vocabulary, you may have to help. So. We have Burmese Bible here. Okay. So Matthew 7, and then I will need someone to. Who else can read? Can you help read? We're going to read Matthew 7 in a minute. Matthew 5. Okay. So Matthew 7. Now, before we read Matthew 7, this passage is at the very end of the Sermon on the Mount. And the Sermon on the Mount is a 3-chapter sermon in the book of Matthew that Jesus gives. And in this sermon, Jesus is telling people, telling you, what it means to be a disciple. Yeah. In that day, there were many people telling you what to do to go to heaven. And the Sermon on the Mount is Jesus' explanation of what it means to be a part of heaven, a part of the kingdom of heaven. And so what we're going to look at tonight is what Jesus wants from us to be a part of the kingdom of heaven. Okay, but before we do this, I'm going to have actually, Patang is going to read the, do you guys all know what the Beatitudes are? Beatitudes, is that phrase familiar? You know Matthew 5, 2 through 8? No, Matthew 5, 2 through 8. 5, 2 through 8. So this would be 2 through 8. Yeah, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alright, so this, what Patang is going to read, this is describing the people that God wants to use to bring His kingdom on earth. Okay, this passage describes the kind of person, the sort of person that God is using for His kingdom. Can you explain that? Okay. Okay.
စိတ်နှလုံးဖြူစင်သောသူတို့သည်မင်္ဂလာရှိကြ၏အကြောင်းမူကားထိုသူတို့သည်ဘုရားသခင်ကိုမြင်ရကြတယ်ဗျာကျွန်တော်ကြားတဲ့အတိုင်းပဲဘုရားသခင်ကကျွန်တော်တို့ကိုဆုံးမစကားပါဝင်စားဘုရားသခင်နဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီဒီဆက်နိုင်ဖို့ကျွန်တော်ကြားသွားတဲ့အတိုင်းပါပဲ So this is saying if this passage describes you, then you are the kind of people God wants in His kingdom. Okay, so keep that in mind. Keep that in mind. Now let's read Matthew 7. This is Matthew 7. Verse 21 through 29. Apa memang si mata kriwan ceng kanji konit nasi tiga ni. 21, verse 7, chapter 7, 29. Nasi dia nasi kuti apa? Takkan hu ngaku jauh tu dah kau gen dengan tu wan ya ling ni mak ho. Kau gen muna si dah muda ngak kami loi aluhu. Sang tu dah ling wan ya ling ni. Kau ni naik takkan. ကျွန်တော်တို့ဒီကိုရောခွင့်နဲ့ဆုံးမဩဝါဒပြီးပါမဟုတ်လောကိုရောခွင့်နဲ့နတ်ဆုတို့ကိုနင်ထုတ်ပါမဟုတ်လောကိုရောခွင့်နဲ့များစွာသောတကူတို့ကိုပြပါမဟုတ်လောဟုအများတို့ဒီလျှောက်ကြလင်းမည်ထိုတို့လျှောက်ကြသောအခါတင်တို့ကိုငါအလင်းမသိအဓမ္မအမှုကိုပြုသောသူတို့ငါထာမဖယ်ကြဟုထိုတို့အားအစိတ်အလင်းငါပြောမည်အကျဉ်သူတွေငါဟောပြောသောဤသားကိုကြားတဲ့နားထောင်ပြီးထိုသူတွေကြောက်ပေါ်မှာအင်းဆောက်သောပညာရှိတဲ့သူကြောင့်ကိုငါပုံပြမည်မူရွာ၍ရည်စီးဒီနဲ့ဒီလာ၍ထိုအင်းကိုတိုက်ခိုက်စီတော့ကြောက်ပေါ်မှာဒီတော့ကြောက်မပြူမလဲနီပြီးအကျဉ်သူတွေငါဟောပြောသောဤသားကိုကြားတဲ့နားမထောင်တဲ့နီပြီးထိုသူတွေတဲပေါ်မှာအင်းဆောက်သောလူမိုင်းနဲ့လူကြောင့်ကိုငါပုံပြမည်မူရွာရဲ့ရည်စီးဒီနဲ့ဒီလာတဲ့ထိုအင်းကိုတိုက်တော့အခါကြီးစွာသောပြူလဲချင်းတို့တောက်လီဒီဟုဟောတော်မူ၏ထိုဒီတနာတော်ကိုယေရှုဟောတော်မူ၏အဆုံး၌ပြိတ္တပေါင်းတို့သည်ဆုံးမဩဝါဒပြီးတော်မူခြင်းကိုအလွန်အံ့ဩကြ၏အကြောင်းမူကားကျင့်ပြုဆရာနည်းသူမဟုတ်အစိုးရသောသူနည်းသူဆုံးမဩဝါဒပြီးတော်မူ၏ So this passage about the house built on the foundation, built on solid rock, is asking the readers, what are you building your house on? What are you relying on? What are you putting your trust in? Jesus is saying, if you are relying on yourself to provide, to create righteousness, holiness, you will not do it. You cannot do it. You know, as an American, or maybe even in Burma, when trials come, we have to rely on others. You know, maybe to get out of Burma, you had to use a